Tuongere kumurikira uma mu Bugande wacu iwanyu nanje nje wacu mu Rwanda wamariye amafaranga $5,000 warazima. I don't understand what you saying. What are you saying? You are no longer. I don't know you. Hey, you don't know me. Yes. I will follow you. Let's go. If you try to touch me again, I will kill you, please. You will kill me. Yes. You will kill me. I beg you to go back there. Can you repeat it? Nakukubita. Ese uri kira kumanuka cyangwa ndakamaziki. Nushaka se wana ndashana nawe. Ariko akapanguriki. Ani subiri iwacu. Ntabwo fikiyura yo. Kwani kuona hana rahindutse ndamenya wacu hari. Ukadutwirarwo. Kampagire ndende. Kaburimbo, amashanyarazi, ibitaro, amashuri, hano. None nderekeza he? Kwani ko naho twari dutuye barahinze hate n'amaboko. Tujya turaba mushaka inyamaswa kurikira. Follow me. Vayo, yes, follow me. Now you are going to be like the animals. I want the animals? Yes. I'm not a weird animal. None usa nayo umeze nkayo. Debe no simeze nk'iby'ingagi. Ntungurikira. Aho bigeze rero ngiye kugukubita. Ushaka gusubirayo? I'm not your husband. Hey, you are not my husband? Yes. You are not my husband. Really? Really? I'm not your wife. Yes. Yes. You are a prostitute. That you are saying. You are a prostitute. Urindaya winkoraho. Ariko kuri kuyihurikira. Komva ari nyoti nyishe kanje kwisabira amaso. Ndiko mfara umuntu rugo kumaga murebe ndamurebe. Ni karibu. Wiriwe. Nana wanje ni weho. Mani go aye kuchama. Ndarota cyangwa. Hobera nukuri. Bana wabaye umusore. Ukubona ntaragongoranye kubura amatara make. Koma uziva mu Buganda turyaga igikari mvura n'ibijumba. This is my uyu ninde muzanye? Come on. Uru mukobwa ngurikiye wo mu Buganda. Agukurikiye ute? Ngo yakunze mu Rwanda ngashaka kuba. Come on. Come on. Musembe mwicaye none. Papa simana shaba pa. Wewe. So bano ni bandera. Ni wowe sho. Uracangunda mabere. Genewe. Baje ni wa Mungu turi kubwigenge. Komera. Gereke. Misi byinshi. Uratangirinda. Misi shahu. Ikobani tangiye kuba bw'inzovu. Turumeruka nta n'uruhara nagira. Ejo bari kugushora guturi kukaja kubyara. Oya tata kandi abo naganiriye nabi. Oya shaka ma. None sha. Igihe umaze cyose wabaga. Dore rero ageze mu Buganda mbingira abakire nyine. none si impamba uraho. Ibi ni ibiki Rwanda we. Kandebe uyu ninde? Uyu nagezeyo zukono nagize. Izuba ryo mu Buganda ntabwo ibaga nyoroshe. Yipande. Yitwa Merci. Ore kariko yivuga. Oya hagaze ikinyarwanda. Ifogas. Kinyarwanda ururimi ruduhuza. Say it please. Aravuga ngo yitwa Merci. Marisa. Merci. Merci. Ibyo ni bicu tuzaniye mu Rwanda. Urumva uyu ari kugusobanurira izina rye. Izina ry'uyu mukobwa. We yitwa ngo iki mu Kinyarwanda? Ubwo sinabikubwira. Ni indimi z'amahanga ni mu rurimi rw'amahanga. Ejo bundi hari ururimi bambwiye ngo mu Rufaransa. Urufaransa. Eske we. Baravuga ngo we yari
mushiki wanje. Uwera we. None sivyo ni vyo kuvuga. Oya da. Ari kugusobanurira izina ry'umukobwa bazanye. Ngo yitwa Marira. Ngo ni oya ngo ni Merisi. Respa Yego. ibyo nari kukubwira kimara kugera mu Buganda nyine sinzi uko abakire bampaye ndabahingira uyu mukobwa akajya aramkurikira ubwo sinzi ukuntu byabaye nimugoroba aravuga ngo ntabwo arataha. Kozica wari ugiye mu Buganda wari uburanye ikireta y'u Rwanda. None si Dora bagenzi bawe barize za kaminuza baraminuje uri kagashuhe mugenzi wawe ahubwo si yaraminuje Gashuhe ko nyuze ku bitaro hariya hepfo n'amashuri urabibonye ariko ubonye kaburimbo zo kataraboneka ubu ntabwo batugikingiriza iwacu nako no gukingiza abana ubu ni mu rugo nyine nanjye mbonye ya mazu ya etaje ndavuga ngo ngajye gusaba amazi yo kunywa iyo utarinyishe ubwo nakataga nakomanga ku rugi nkabona ni mamushi akaba arakinguye ariko urukorera itoto nyoka sigara nyagira dore n'amabuno sinakubwira dore rwose ntoya ndushaga reba nkewe njyewe ndakurushaga kanje ndebe rekosha warihaye shahu ariko ewa mwana we uzamenye ubwenge uzakunda igihugu cyawe mbese ubire intangarugero urubyiruko rwose. nanjye nyine nitende kuvuga ubu ndi kwishyuza impamvu ntagumye mu Rwanda ubu nanjye mbageze aho abandi bari. Yes avuze ngo iki? aravuze ngo hano ni mu rugo. Mubwire yes mubwire ko ari iwacu. aravuze ngo ntabwo ashaka gusubira mu Buganda. arasubirayo hano ni mu Rwanda. you will go back there. ntabwo arasubira he? ntabwo arasubira mu Buganda ariko nasha dusubireyo sha ndabivuze njyewe nyirurugo igihugu cyacu gikunda n'abashitsi ukibe we icyumva n'ugupfa naje mu mudugudu ntabyanzuye bagome hano. yes they agree for you to live here. ubu ntabwo turi muri za leta u Rwanda rwari rwuzuye ahubwo dukeneye abanyarwanda. ibyo umugabo wanjye yavuze nanjye nta kintu ndahinduraho. nanjye rero ubu ugenda umutembereze hano iwacu amazi meza amashanyarazi na kaburimbo ahubwo hariya amagi kureba hariya nagiki mwana wanjye twizize mu magambo nibagirwa kuguha. mwaguze n'inkoko kuva tukiri iriya wari uzi icyo ari cyo? oya haravugaga ngo amagi ngo nagabana bafite imyaka 2 3 ibyo gusa ariko nanyuze hano hepfo mbona hari ibizu birebire n'ibindi bimeze nk'ibiraro ariko nayoboye ibyari aho ko wagira wari ubizi akarete ndagahishije mwana akayambasha akarete muradasi n'amagi ntabwo uri kuyareba ko hasi naho murara nuko ukabyukiraho reba matera sinakubwira neza mwereke ikibuga cyagiye muraraga dore byabirago barabitwitse ubu ibirago ntabyo nuko rya vumbi ivumbi dore ntabyo wabonye ntabyo reka mva narahindutse umuro ni kose anishimwe pe nyungu ni u Rwanda. ariko rero tudatinze mu magambo niyo twaganira dore buriya ahubwo katugusige hano muri salo urareba televiziyo oya karekezi mano herekeze nibagiye kubafotora dore rero turi ku bwigenge twarageze gutya leta iduha amatora dufate k'umutunyi wacu kwa mudugudu reka amafotore n'abashitsi banyu kwicara ndashaka twebwe twageraga ku giti kimwe turi kunyonyomba yes
know it well, very well. Yes. Are you ready here? Show me home. Yes, so this is the toilet. You have to open this, like this one, and then you sit here. Yes. Do it. Don't worry. Do it well. Do. You know in Uganda, this country. Yes. You see that in Uganda, it's also amazing country. Amazing. That's why I stay. Yes, than in Uganda. Life in Uganda is so good. So, wait to me again. I want to show another face. Wait. murakoze kudukurikira agakino kacu mwana w'umugisha.